And we get one correct comedian wey be MC Shaggy to follow us yarn for the Workers' Day celebrate, plus other ogbonge things wey dey shele inside obodo Naija. MC Shaggy, I dey hail you. Hey, how far, how you dey now? I full ground o. How you see every as e take dey be, and how you dey celebrate Workers' Day today? Actually, happy Workers' Day to everybody. Yes, so to every government workers and all that. Then no way we fit to celebrate now because everybody dey stay safe for house. So anyway or the other, I want to celebrate am, to celebrate am at home. Okay. So how you dey see the way wey our workers for Naija to compare to obodo oyibo dem? How you fit compare Naija workers to the obodo oyibo people? If we dey say we compare, na word dey put for my mouth so. Because number one, our workers there dey try. We get workers wey dey try. Especially the health workers now. Because of the pandemic wey dey go on now. Okay. So they really dey try. I say kudos to them. Okay. But the problem we dey get na the leaders, make dem value the workers. Okay. Okay. Because most of them dey work pass wetin dem dey pay them. Okay. No proper payment. Imagine government dey argue how to pay workers minimum wage of 30,000 before, which is how much me as an individual, a week, a day sef, 30K don dey reach for me to spend. Na true, na true. You know that kind thing now. So imagine a worker wey dey work with all him heart and no dey get that encouragement from the leaders. So e go discourage them. So it's uncomparable to the foreign worker. Na true, na true. So wetin going forward, how you think say everything suppose be, so that when you think of how the people wey dey even dey work inside this COVID-19 work, like the health workers, the essential workers, and the treatment wey dem dey get, how you take see am, and wetin you wan contribute about that matter? Yes, thank you very much. Because if you look the whole lockdown since, the whole lockdown, as the lockdown dey on, dem suppose get solution make come out. Okay. But if I say the whole lockdown, I come be like say no solution. Okay. Come be like say we dey go back to square one. You understand? Yeah. The only thing we dey hear say na the number dey increase every day. Okay. We no dey see video, we no dey see anything. We no dey see anything, but we just dey hear say what numbers dey increase every day. Oh. You understand? So wetin dey there be say, make dem get control measure. Okay. I dey hear you. Dem say make dem get control measure. You understand? So if dem fit get control measure and like, you know, I had this Cross River State governor, whatever, I think. He was making a suggestion, very intelligent one. Say those people wey una don cure, una get some certain things from their system. Okay. Make una undergo that thing wey una get from their system. You can say treat others wey don get am. Okay. But no work, nothing, nothing, no plan. To me, na this lockdown wey dem wan release next week, na e go be like say we dey go back to square one. Okay, okay. Because it's not too really necessary. Because although sha, people wey go dey feel the pain, na people wey be say yes, dem dey work daily to earn, to chop. Okay, okay. Because a lot of hungry dey this land. Hunger dey. But you know say dem still suppose still try make the economic stand, because the way every day now, if dem continue like that, the hunger go come kill people pass the virus wey dey go on. So wetin you think about this face mask wey dem wan use during by next week, and so that the virus go dey curtailed, e go dey controlled, so that people fit still dey go about their normal duties, take fit put something for their house so that dem go fit chop? Sure, sure. This face mask na very good idea. Okay. If dem make am compulsory, e go dey very good. Okay. Even though fake or no fake, make everybody wear face mask. Okay. Because number one, if you dey wear face mask, if na fake one, because I know say fake go come. Okay. Not say I dey encourage am, fake go come. But if case fake come, when you wear am, who get the disease? Even though no matter how sharp it, e go control the saliva wey dey comot for the mouth. Na true talk. But the only the saliva go still dey with you unless the person wey e get the the disease. If you talk and you no wear face mask, you come fall on your face. You wan wear the fake mask, and then the problem dey because you must penetrate. All right then. So MC Shaggy, just give us a final, final advice wey government go fit use augment things wella. The thing, the only advice I fit give, there's no advice I wan give them for this life. Okay. No advice wey everybody never fit give them. Government dey hear everybody cry every day. Okay. The only thing I will just tell them say they should listen. If people dey drop like 100% advice, at least make dem take 50%. Oh, okay. You too much. Thank you so much for your time, MC Shaggy. All right, you're welcome.